Le yenye yeefama zeqoboqobo essential oils ezihektara ezingamashumi ubukhulu nalapho kutyalwa khona ze kuvunwe irosemary ngabasebenzi abangabahlali balapha eqoboqobo. Bakuyivuna, bayingenisa kwizixhobo zabo zokuyomisa, bayigraye zicocwe, ilungele ukuthengiswa. Omnye wabasebenzi uSibusiso Stishi uthi kuyabachulumancisa ukufumana amathuba engqesho kwidolophu yabo. Ithetha lukhulu because ilapha eqoboqobo and ke ngoku uphuhliso lokuqala funeka iqale iphuhlise abahlali balapha eqoboqobo. So ithetha lukhulu kakhulu ke loo nto uba uxhamle abantu balapha eqoboqobo. Zizonke iihektare ezisetyenziswayo ukutyala irosemary kunye necamomile zingama-63, ezingama-40 zezamafama ze ezingama-23 ibe zezeqoboqobo essential oils. Ingqonyela yeqoboqobo essentials uTafara Shuro uthi ukusekwa kwale nkqubo yokuncedisa amashishini kwenzelwe ukuphuhlisa iqoboqobo. Kwakuqalwe nje iqoboqobo essential oils ukuze kwenzeke into ezimbini. Kube khona ibhizinesi esiqalwa phaa eqoboqobo for abantu baseqoboqobo. Nakhona imisebenzi ayikho eqoboqobo. Okusho khona ukuthi makuyenziwe le misebenzi abantu abaseqoboqobo. So njengoba sihleli nje ephondweni kungekho umsebenzi, kubalulekile ke ngokuthi le misebenzi abantu bayifumana kwezi ndawo zabo abahleli kuzo. Ukuza kuthi ga ngoku sele bethengise amafutha ngomlinganiselo we-100 kgs kwakunye nesivuno serosemary esixabisa i-3.3 miliyoni yeerandi kwilizwe laseMelika. Uthi nangona kunjalo banexhala lemiqathango emitsha yorhwebo ebhengezwe nguDonald Trump. Kunale nto ke esanda kuvela ngoku eyinto ye-tariffs because imakethi eyona esisapota kakhulu imakethi yaseAmerica. Kuba kunyuswa ke ngoku i-tariffs zifike ku-30%. So lixhala kuthi elo ngoba asiqinisekanga ukuthi izasiafektha kanjani. So it's the biggest challenge esinayo okwangoku. Iqoboqobo essential oil ithe yafumana inkxaso kwi-Eastern Cape Development Corporation. Umphathi kwicandelo lophuhliso lwamashishini kweli qumrhu uZenzile Nkonki uthi injongo yabo kukukhulisa uqoqosho kule dolophu. Our primary mandate as ECDC apha ephondweni is to stimulate economic activity. We do so in order to push back on poverty, unemployment and inequality. We, by supporting small and medium enterprises, providing enterprise finance loans and other non-financial support services, so them to improve their competitiveness, their effectiveness, and also their sustainability, so that they can employ more people, so that we can support economic growth within the province. Iqoboqobo essential oils nesicwangciso sokukhula yandise nesivuno sayo. Ndinguyamkela Mtshiyo weendaba ze-MPK kuqoboqobo.